Mwsang Animesh Debbarmano. Aboni ulo borom gwnang MDC. Tini oro Astro Football Turf ni stadium ni foundation stone lay khlaijakha. Ebong mo football ground no jebabe swnamjaknai FIFA approved. FIFA to jotono sio, Federation of International Football Association, World Cup thwngmani level ni ground oro swnamjaknai. TTADC haphang Tipra Motha phaimani ulo chini borom gwnang executive member Suhel Debbarmani leadership o, Bubagrani leadership o mo football turf wngwi tongo. Moni ekmatro uddesho wngkha youth rokno khela dulani bisingtwi chini Tipra rokno, chini hano prithibi o chwng sinimung rinani hai se. Ebong football thwngwibo rang ajimani kaisa omo lama, tini club football rok thwngwi prithibi o sportsman rokbo businessman ahino gwnang hai se. Rang ajinani bo kaisa omo lama, sudu sorkari chakri khlai rang ajinani kokno chwng uansukya, khela dulani bisingtwibo chwng chini employment ebong rang aji mano, omono lama phunuknani bagwino kintu tini Baijalbari omo football ni AstroTurf FIFA approved ekta stadium oro songchajaknai. Bwswk budget twi khlaikha sir bo? EM Sports sanai. ADC administration ने AstroTurf, football AstroTurf का फाउंडेशन स्टोन ले किया है। देखिए, हमेशा हम लोग बोलते हैं the future of Tiprasa, हमारा भविष्य। लेकिन अगर हमारे सोसाइटी में अगर आप देखेंगे तो आज के दिन ड्रग्स का प्रॉब्लम है, अनएम्प्लॉयमेंट का प्रॉब्लम है, और कोई भी जनरेशन आगे नहीं बढ़ सकता जब तक वो लोग मेंटली और फिजिकली फिट हो। ये एस्ट्रोटर्फ फुटबॉल हम लोग वर्ल्ड क्लास एस्ट्रोटर्फ बना रहे हैं। हमारे तिपरासा लोगों के पास स्पोर्ट्स में एक ज़्यादा एक क्षमता होता है, तो फुटबॉल एक बहुत इम्पोर्टेंट स्पोर्ट्स है, वर्ल्ड स्टेज में है। और आपने देखा है कि एक बाईचुंग भूटिया ने पूरा नॉर्थ ईस्ट का नाम इंडिया में लगा दिया कैप्टन बन के। तो अगर त्रिपुरा से भी हमारा एक कोई तिपरासा अगर नेशनल लेवल में आ जाए, और हम लोग गांव से ही लेके आएंगे, कोई शहर से तो आएगा नहीं, तो गांव से अगर कोई बन जाता है तो हमारे लिए बहुत बड़ा चीज़ होगा। एक मैरी कॉम ने पूरा मणिपुर का मैप इंडिया में लगा दिया, वर्ल्ड में लगा दिया। तो इसी के लिए ये एस्ट्रोटर्फ का फाउंडेशन स्टोन हम लोग ने आज ले किया है। ये प्रोजेक्ट हम जल्द से जल्द कंप्लीट करना चाहते हैं। और ये एस्ट्रोटर्फ में मैंने रिक्वेस्ट भी किया है ईएम स्पोर्ट्स को, और हमारे डिप्टी सीएम भी है, कि यहाँ में एक फ्लड लाइट्स का भी एक इंतज़ाम किया जाए कि लोग पूरा दिन काम करके भी शाम को भी, जब थोड़ा सा ठंडा भी है, उस समय भी आकर रात में लोग प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो अगर आपको ड्रग्स को हटाना है और सोसाइटी को स्ट्रॉन्ग करना है, तो हमें स्पोर्ट्स बनाना पड़ेगा, and we have to make more champions. And जब तक हमारा एक चैंपियन अगर हमने प्रोड्यूस कर दिया, तो पूरा इंडिया हमारे त्रिपुरा को देखेगा। और हम, दीपा कर्माकर ने त्रिपुरा को मैप में लाया। अब मैं चाहता हूँ कि यहाँ से कोई बुकुंग बारा हमारा एक पूरा त्रिपुरा का जो एडीसी का एरिया है, उसको भी नेशनल और इंटरनेशनल मैप पे लेके जाए। Budget 5.3 crore ni tisa sakao tongo. Hwnkhe omo to chwng tabuk just o tini chengra kha, o samung 6 month bisino chwng complete khaina chwng chesta khlainai. Hwnkhe chini naharmung obono je Bubagra ni netrite chwng jephuru Tipra Motha haphango phaikha, ADC haphango phaikha, aphuru simino Bubagrani imang tongmani chini buini dophano je sinijak tongo je thwngkwrwng hinwi, hwnkhe chini dopha tang wngmaya wngnai. Aboni bagwi tini Bubagrani naikol phang bai chwng TTADC haphango phaimani yagulo chwng project swnamkha, chini synthetic AstroTurf ni je ground ni bagwi, hwnkhe obo chwng swnamna thangwi tongo. Chini tabuk Khumulwng kaisa, chini Baijalbari kaisa, tei kaisa Jompui Jolobkha kaisa wngkha. Hambai.